Man Gangwa TV, ka galowa ka nongo ngec matut. Ajolo in ma itye ka neno canol me Gangwa TV. Now tin iya yom tutwal ni arwatte ki omera acel ma ka ineno ki i background wa kakany watye ka neno lok me yubo kabedo ma megwa wek gubed gin mamwonya nyo gubed gin maber ma watiyo kwede niwok ki i lok me pito yen. Tin ni botwa i Gulu City Arim alimo lapit yen acel, pe pito yen keken, pito wa ature kite me konyo me deyo kabedo ma oruwa. En bituco nge bot in wek in inge tin ni Gangwa TV tye ka rwatte ki anga, lapit yen muywek tutwal ma tye botwa i Gulu City. Omera apwoyo. Apwoyo tutwal, apwoyo rwatte kwedi. Nia kilwongo Gift Okello, an ajolo in i channel me Gangwa TV dok bene tin ni an akwanyo kare mega me rwatte ki in pi gin mabeco ma atye ka neno in itye ka timone kakany, lok me pito yen tye ka keto macalo priority ma migi. Wek kong wangi nyi ma ceceki ki dong bene ititwa Pingo in itamo ni omyero ikwany lok me pito yen macalo gin ma pire tek? Apwoyo, Acholi. Ladit Gift, An kilwongo nyinga ni Dave Kenny Bongarac, an latin Acholi, adongo i paco kany, apito yen dong rii maromo mwaka apar ento pito yen ayabo marone ma pud atidi adongo adonga kwede nongo apito i ka ma an apito iye lee piina paka naka ladita nongo apito iye ci dong kare ma amedde ki kwan ma mega ci ladit mo wabedo i training mo ma ladit mo owacciwa ni ka imito yabo business mo keken yabe i kom gin ma imaro ci tic eno bedo mit ci dong yen kany kipito yen madwong yen ma nyako nyig camo yen me bedo dano yen me bao yen me gengo yamo yen ma konyo yoto kom meno aye gin Ok, well wek kong bene wange awene kikome ma in idonyo iye i lok me pito yen kaka eni-ni obedo i mwaka mene ni? An abedo ka pito yen oryo kany yabbe i mwaka alip aryo ki apar ki angwen kare weng atye ka pito yen ma dano bino giwilo gicito gipito megi ma dong omiyo kare gipwoyowa matek adada pien wan waketo cwinywa i yen me pitogi kany wapitogi ki mar pol yen ma ka giwilogi kany pole cito mito ma dano gwoko pol. Well atamo ni olo twal bene pire tek tutwal ki jo ma gin gitye ka nenowa i cawa ni me ngeyo types yen mene ma itye ka pito-ni kacel ki nyinggi ki dong bene kit ma nongo gwok gin giromo nongone kwede ki bot in. And alego ni otwal waromo woti wek calo yen mukene tye gini an bene pe angeyo nyinge koni otwal in ibititone bota. Yat eni kilwongo ni Rawiperia, yat eni ber me deyo dano ki dong dongo yat madit ma giromo bar Bene gengo yamo matek romo bino yat eni lubo caice yat man eni ovacado eni konyo me acama romo yubo juice Now avocado tye types ne mapat pat mogo waneno tye ma nge kwar. En type ma mene? Eni kilwongo ni Merida ma green pol kare kelo gin dongo i northern Uganda. En romo keto eni boma acel kuman mo romo cato ciling adi? Eni boma acel ma cato alip aryo ka ngat ma mito madwong gwoko aye alip aryo. Ki bene wanyuto kit ma myero gigwok kwede dong ka tye ka dongo kit ma myero gipur kwede wek onyak maber ki dong kit fertilizer ango ma mitte either fertilizer me munu nyo manure ma nongo kiyubo ki gang quality mene ma rwatte me wek odong ki yot. Apwoyo matek. Bene gilwongo ni Icora man obedo me coyo gang ento ka icito i buku nongo medicinal uses tye madwong adada Kine tye kine tye me acel dong konyo konyo me kanca. Yat man kilwongo ni jimi mukene gilwongo ni jimi man obedo yat ma kelo dano tutwal dok bene pote romo bedo ki cai ma konyo i yot kom pa dano. Eni pol kare ki kany kilwongo ni ambrela tree but ki kany pwonye kilwongo ni terminalia malbis man obedo yat maber ma konyo tipo miyo ceng maber rwate i kore me apita calo wa i gang kwan ka ma nongo cege litino romo cito bedo ki instruction maber. Now en umbrella tree ni kome acel calo En oil palm eni romo tero mwaki marom mene wek ngat mo opito dong ocak tic kwede. Oil palm eni kome acel cato ciling adi? Yat man kilwongo ni golden rain palm yat eni ber me bedo gang romo pite cok i nget ot romo pite i nget wall ma megi ki bene iromo pitone i ot ka ot ma natural light donyo iye maber dok yat eni nyako nyige kicamo bene ki bene yat eni Ka lwongo i kom kongo konyo me lworo yamo. Pien en camo carbon dioxide madwong ka dok ngoko oxygen meno ber lworo Eni ma dong neno wa dong oteggi-ni kono eni wani? Eni yat eni tye i kin yen acama ma dano maro man eni kilwongo ni apple co mwaka ma romo adek angec wakelo kodi apple mapatpat ci wapitogi i pot mapatpat me oceke pien wamito niang kit ma gitiyo kwede ka waneno ka ma gidongo iye maber ka dong wabiyabo nyayo nyige wek nongo community ma tye romo wile ki pito Now eni ka wun wupito wuromo catone ciling adi bot ngat ma tye ki miti gwok me nongone bene? Apple ka wan waric waromo catone ngat alip abic me matidine ka dong maditte romo bedo alip apar at least waketo welle reng ma dano romo pwonyo. En apple eni-ni gwok romo tero mwaka adi wek ocak cek? Apple ka ma pe ki-grafting-o ka mwaka manok ki mwaka abic but ka ma ki-grafting mwaka acel mwaka aryo Eni ma bedo wa otit kono nongo ni ngo because aneno wa otit otit doki apwoyo. Eni tye otit ento otit eni a ki i Cuba ki i Cuba lwongo ni Cuban Royal Park ento nying ma tye kome kany kilwongo ni Royal Park pole kitiyo kwede me kelo gang romo pitone romo bedo ni pe ki ngom malac nyo ipito i yo ma donyo i gang ci eno weko gangi nen mamwonya dok bedo ka loro dok yat ka ipitho ka dong odongo ci romo pote eni mege gitweyo kwede otok mogo matego otok otit romo tweyo kwede wa oteka. Yat eni kilwongo ni oto co yat eni kipito me kelo gang en tutwalle ka ipito bene right loko kala ci bene yat eni tye low maintenance pe mitte ni myero ibed ka ngado ki caa ki bene peke poison ka ipito kong ki lutino opon kede ki cam pe kelo peko dok yat eni medicinal uses mukene tye respiratory system konyo tutwalle gitye type madwong Ibinongo mogo ma potgi tye green mukene ma potgi oket piny mukene ma potgi lac type-e dwong ma kany-ni tye manok. Apwoyo tutwal dok odoco in ma ibedo ka neno canol me gangwa television. Tin ni wabedo ka neno kit ma waromo gwoko kwede ki kabedo. ma oruwa niwok ki i yo me pito yen mapatpat ma omera tye-ni obedo ka nyutiwa yen ma en tye ka gwokone i ka ma en tye ka pito yen iye. Dong bene ki woro madit giwek kong wawek en obed ki kare me titone ka ma yen eni-ni waromo nongone iye ki i Gulu City kakany ki dong bene Omi gwok bene nambane pi jo ma nongo gin gitye ki miti meno me nongo yen kwoyine mapatpat bot en ki i bute Senegal. Omera, iwek ajol in iwacwa ka ma itye ka pito yen iye, dano romo nongi iye, ki dok bene ma pire tekke en aye namba cim ma megi bot jo ma gin gitye ka nenowa i canol me Gangwa TV. Apwoyo. Apwoyo tutwal. An iromo nonga kany lok kom cim road ka ma demonstration site city council tye iye. An nambana tye 0785 596185. Apwoyo tutwal. Iromo bene wacone gwok i leb Acholi nongo dong inwoyo ki nyim maleng ki dong iwac wa i leb Acholi ka ma jo ma pe giwinyo leb munu wek bene kong gin gukwany maber. Apwoyo. Apwoyo tutwal. An nia Olem eni gwoko rac, an lapit yen, nambana tye jero abiro aboro abic, abic abongwen. Abicel acel, aboro abic. Apwoyo tutwal labongo twolowu kany. Apwoyo woko rac, apwoyo rwatte ki canol me Gangwa TV. Alego ni Rwot omedde ki goyo tane i kom in wek gwoko kabedowa imedde ki gwokone kit ma itye ka timone kwede. Apwoyo kakare. Right, apwoyo tutwal, man aye gin ma watamo ni wakel bot. Man Gangwa TV, ka galowa ka nongo ngec matut. Man Gangwa TV, ka galowa ka nongo ngec matut.